Коронавирусӕй рынчынты чи дзӕбӕх кодта, уыцы медицинон ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕн ординатурӕмӕ дӕттынц нысанон ӕрвыстытӕ. Уымӕ гӕсгӕ йӕ куыст дарддӕр ӕххӕст кӕны, ахуыргӕнинӕгты ординатурӕмӕ чи исы, уыцы къамис. Студенттӕн сӕ бон у бацӕуын цалдӕр уӕрӕсейаг уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ. Уыдоны хсӕн Иван Сеченовы номыл ӕмӕ Николай Пироговы номыл уӕлдӕр медицинон ахуыргӕнӕндӕттӕ. Университеттӕн сӕ бон у студентты райсын лечебное дело, педиатрия, хирургия, стоматология ӕмӕ пульмонология кӕй хонынц, ахӕм медицинон къабӕзтӕ. Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министры хӕдивӕг Алыккаты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, коронавирусы рӕстӕг рынчынтӕн 30 бонӕй фылдӕр медицинон ахуыргӕнӕндӕттӕй цы рауагъдонтӕ ӕххуыс кодтой, уыдонӕн хъуамӕ ӕппӕт гӕнӕнтӕ дӕр уа. Ахӕм хӕслӕвӕрд радта Битарты Вячеслав. Уымӕй уӕлдай ма ординатурӕмӕ 40 бынаты сты уӕгъд. Уыцы бынӕттӕ та хъуамӕ лӕвӕрд ӕрцӕуой иннӕ студенттӕн, кӕд ӕмӕ 30 бонӕй фылдӕр нӕ фӕкуыстой рынчынтимӕ, уӕддӕр. Республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз куыд бафиппайдта, афтӕмӕй студенттӕн ӕрмӕст нысангонд бынӕттӕ бацахсыны фадат ма уа, фӕлӕ ма хъуамӕ уа кусӕн бынӕттӕ дӕр. Хицауады сӕрдар куыд загъта, афтӕмӕй нысангонд бынӕттӕ хъуамӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ дихгонд цӕуой студентты хсӕн. Медицинон ахуыргӕнӕндӕтты ахуырдзаутӕн сӕ фылдӕр фӕкуыстой, коронавирусӕй рынчын чи у, уыдонимӕ. Уый фӕдыл сын Тускъаты Таймураз арфӕ ракодта, скъолатӕ чи фӕци, уыдонӕн та сӕ гӕххӕттытӕ райдайдзысты ӕвзарын чысыл фӕстӕдӕр, иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнтӕ кӕронмӕ куы рхӕццӕ уой, уӕд.